្វាយបង្គំដល់គុណចាស់ចូលរួមបម្រើពរញោមគ្រប់គ្នាដែលចូលរួមស្ដាប់នៅក្នុងពេលរាត្រីនេះអាត្មាភាពមានគំនិតមួយចំនួនបន្ថែមពីយប់មិញផ្ដល់ជាទស្សនៈសម្រាប់សិក្សាដល់ញោមអ្នកចូលរួមស្ដាប់គ្រប់គ្នាហើយអ្វីដែលអាត្មាភាពនិយាយទៅនឹងត្រឹមតែជាបទសម្រាប់ពិចារណាទេមិនមែនឲ្យញោមគ្រប់គ្នាជឿហើយក៏កាន់យកអត់ទេទុកថាជាការជជែកគ្នាលក្ខណៈគ្រួសារស្គាល់គ្នាស្និទ្ធស្នាលហើយក៏ជជែកគ្នាក្នុងនាមពលរដ្ឋទាំងចប់ញោមគាត់ចេះតែបារម្ភដែលរឿងទឹកដីរឿងខ្លាចបាត់រឿងស្អីស្រុកយើងណាណាក៏ខ្លាចណាក៏បារម្ភដែរញោមដំបូងដែរយើងត្រូវទទួលស្គាល់ចំណុចមួយបើមិនទទួលស្គាល់ត្រង់កន្លែងហ្នឹងទេយើងជជែកគ្នាតងាប់កុំចប់ដែរត្រូវទទួលស្គាល់ថាមិនមែនម្នាក់ពីរទេមិនមែនតែភាគីខាងយើងឬខាងណាមួយទេគឺថាគ្រប់គ្នាដែលជាខ្មែរតាមចាស់ណាតែខ្មែរទាំងអស់ចឹងចុះមួយណាពួកណាខាងណាក៏ព្រួយបារម្ភមិនជាងគ្នាទេតែបងដៃត្រូវទូស្ព័តត្រង់ហ្នឹងសិនបើយើងនៅតែរឹងមិនព្រមទទួលយកត្រង់ហ្នឹងចេះតែយល់ថាខ្លួនឯងព្រួយបារម្ភកឹកគូឯម្ខាងទៀតមិនព្រួយបារម្ភអាហ្នឹងវាយបោចចុះគ្នាតងប់ចេះគ្នាមិនក៏ត្រាប់បានដែរលុះតែយើងព្រមទទួលស្គាល់ថាខ្មែរណាក៏ដោយតាំងពីខ្មែរក្នុងវាំងខ្មែរកាន់ការងារជាតិខ្មែររកស៊ីខ្មែរក្នុងក្រុងខ្មែរជនបទខ្មែរក្រៅស្រុកក្នុងស្រុកខ្មែរកាន់ការងារជាតិនិងខ្មែរប្រជាជនលោកតាប្រមទទួលស្គាល់ទៅថាពួកគាត់ព្រួយបារម្ភដែរហើយយើងដាក់ថាការព្រួយបារម្ភនោះប៉ុនៗគ្នាស្រឡាញ់ប៉ុនៗគ្នាលោកតាយើងព្រមទទួលស្គាល់ចំណុចមួយហ្នឹងសិនបានអញនិយាយនឹងកើតបើនៅតែប្រកាន់ថាអញស្រឡាញ់ជាតិទាំងឯងអញព្រួយបារម្ភវាអត់ព្រួយបារម្ភទេអញឧត្តមគតិទាំងឯងឯងលក់ជាតិឯងនឹងអីចឹងឲ្យតែឯងនៅតែរឹងអញ្ចឹងណាហើយនៅតែតម្កើងខ្លួននៅតែលៀបពណ៌ទៅអញ្ចឹងមកទៅមកទៅមកហ្នឹងចេះគ្នាមិនគាត់កើតដែរហើយមិនអាចយល់នេះបានទេឥឡូវយើងព្រមទទួលស្គាល់ថាស្មារតីគ្នាទៅចុះញោមគាត់នៅតែព្រួយដដែលហើយគាត់ចេះតែចង់ឲ្យរដ្ឋាភិបាលនឹងដកគម្រោងអភិវឌ្ឍន៍នឹងចេញទៅព្រួយបារម្ភរឿងប្រវត្តិសាស្ត្រព្រួយបារម្ភរឿងបាត់ទឹកបាត់ដីព្រួយបារម្ភខ្លាចជន់ដានព្រួយបារម្ភខ្លាចតាមការសម័យណាការសម័យរបស់គាត់នឹងកុំទាន់និយាយខុសនិយាយត្រូវនិយាយថាគាត់សម័យមែនគាត់មិនខ្លែងទេគាត់សម័យបិទដីថា4 10ឆ្នាំទៅមុខទៀតឬថាបរទេសមកនៅពេញនោះ4 10ឆ្នាំទៅមុខទៀតឬក៏50ឆ្នាំទៅមុខទៀតឬថាបើអស់ម៉ែលីងតែតែគេនៅអញ្ចឹងណាគេមកសាងផ្ទះនៅផងគេមកបកកើតកូនចៅផងគេគ្រប់គ្រងដីធ្លីផងគេមកជីកកោះកាយភ្នំផងគេមកអីវាគាត់ថ្មីចឹងហូបអានេះជាការសម័យជាការព្រួយដែលនាំឲ្យគាត់ព្រួយបារម្ភហើយចេះតែទៀមទីឲ្យឈប់តែចុះណាអោះឥឡូវញោមព្រួយអញ្ចឹងក៏ព្រួយចុះទោះបីអាត្មាគាត់ដេកគិតអញ្ចឹងដែរគាត់លោកសម័យអញ្ចឹងថាដែរហើយអ្នកផ្សេងផ្សេងក៏គេសម័យតែអញ្ចឹងដែរឥឡូវយើងដាក់ថាយើងប្រព័ន្ធគ្នាក្នុងរឿងសម័យនោះចេះតែព្រួយហ៎ប៉ុន្តែញោមឥឡូវអាត្មាផ្ដល់ជាគំនិតហើយញោមជ្រើសរើសមើលណាសម្រាប់គំនិតរបស់អាត្មាអាត្មាយល់ឃើញថាបើចាប់ពីថ្ងៃហ្នឹងតទៅឬកន្លងមកថ្ងៃហ្នឹងនឹងតទៅយើងទាំងអស់គ្នាបង្កើតនៅចំណុច3បានណាយើងទាំងអស់គ្នាបង្កើតនៅចំណុច3បានអានោះទើបវាជាមូលហេតុត្រឹមត្រូវដែលនាំឲ្យទឹកដីជាពិសេសទួលដែរនោះបានវាបាត់ដូចមកវិញអាការខ្លាចហើយរត់ឬបាត់ទ្វារអានោះទើបជាហេតុនាំឲ្យបាត់តែមិនទាន់ណាអានេះកំណត់អាត្មាទេមកជាក់ដែរតែបើសិនបើយើងធ្វើឲ្យ3នេះបានណាពីមុនថ្ងៃហ្នឹងនឹងតទៅតើជាមូលហេតុត្រឹមត្រូវដែលនាំឲ្យទឹកដីនោះវាបាត់ទុយមកវិញបើយើងដេកខ្លាចរត់កិច្ចពួនឬក៏ស្ងៀមឬក៏ដកថយឬក៏ប្រាសរត់អានោះទេតើជាមូលហេតុនៃការបាត់យ៉ាងលឿនឥឡូវខ្ញុំសម្លឹងមើលអំពីផលប្រយោជន៍3ថ្មនិយាយស្ដាប់ហេតុអីបានជារដ្ឋាភិបាលគេខំប្រឹងអភិវឌ្ឍជនតំបន់ខេត្តអស់នោះរងអភិវឌ្ឍណាទី1ណាញោមចាក់គោវិស័យត្រូវការធ្វើទីដែលធ្លាប់តែងឹតឲ្យទៅជាទីភ្លឺខ្ញុំយល់ពីហ្នឹងឯងគេចង់ធ្វើទីដែលធ្លាប់តែងងឹតឲ្យទៅជាទីភ្លឺខ្ញុំអត់មិនចេះហៅថាទីងឹតខ្ញុំមើលវត្តសាសន៍បន្តិចអាត្មានិយាយមិនម្ដងហ្នឹងហើយកុំឲ្យជឿណាកុំជឿសោះលោកនិយាយទៅកុំជឿគ្រាន់តែស្ដាប់ហើយទៅសាកពិនិត្យមើលខ្លួនឯងហើយយកទៅមើលវត្តសាសន៍បន្តិចឥឡូវយើងទៅមើលទៅវត្តសាសន៍បន្តិចខ្ញុំអត់និយាយត្រឹមសម័យសង្គមព្រះនិយមចុះសម័យសង្គមព្រះនិយមព្រះបាទនរោត្តមព្រះអង្គអភិវឌ្ឍប្រទេសឡើងខ្លាយជាខ្លាសេដ្ឋកិច្ចក្នុងអាស៊ានប្រទេសក្បែរក្បែរយើងនោះមានអាណាបានប្រហែលព្រះបាទនរោត្តមសេនុទេខ្លាំងមែនទេសម័យនោះរងរឿងនេះយើងប៉ុន្តែគេបានបែកជើងក៏បានរដំសេនុនោះឲ្យដួលបាត់ទៅហើយខ្ញុំដឹងតែនារណាក៏បែកជើងគេបានបង្កើតមនុស្សរបស់គេចំនួនរាប់ពាន់រាប់ម៉ឺននាក់បដោះបដាលមនុស្សគុំពជាបង្កាក់បំផនហើយចែកជាពួកជាក្រុមឲ្យមានមុខងារផ្សេងផ្សេងចូលមកពាត់ព្រះបាទរដំចិត្តអាចចូលពីកើតមកផងអាចចូលពីខាងខៃមកផងសូម្បីតែរដ្ឋាភិបាលខៃពីមុនក៏ធ្លាប់ជួយសហការក្នុងការដួលខ្មែរដែរដោយសង្កាត់តាមត្រូវបងប្អូននេះយើងដែរជួសរឿងបាក់បធមមួយថៃហើយសាក់ភេកថៃមកក៏មិនជេរខ្មែរតាំងមិញមកមាំងអានោះមិនថៃណាអានោះមិនថៃទេវាទៅនឹងថៃមកអាសក់សក់រឿងតិចតួចកប៉ៃកប៉ុកសក់គោះខ្មែរទៅជុលមួយថៃភូមិភូមិភូមិភូមិ
rồi nơi khmer nó đi tôi so với chú khmer tôi chú thấy phong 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 hồi cái thư chắc thay ra dưỡng bò bò kê tự xong thư cam mà co kê tự đáy tại đâu bị chú như khăn tới khăn tới miền nà thì nè thì nó khmer chú mùi thay ở tự múc ấy nó ở bài gì rồi nè dây đồ lục ôn nên dây đồ lục ôn là dây đồ nhung chắc chắc đi ai dưỡng chú mùi thay ở miền thay trên một rai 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 mai chôn mình thay thay chôn mình mai miền tây khá mềm mai thay đê mai có mềm thay có mềm xua thứ đấy hồi đã bị cường chôn được nia tới khát phải gió kiểu mai nữa bỏ buộc mai bằng thay nhưng mà thằng cái đấy cam muốn chơi chôn đường miền nào đường miền cày cày tuổi dậy nào cam muốn ở miền tây bài này có mang đong thôi à đường tài tài thì mùi thay hết cả về tiền địa thì dữ này miền tây thằng cái khá đi à nóng tới cực hò hay là mình không dạy được nâng tẩy tăng phía máy của bạn nó đom xe hà nụ tháng nóng ạ chui ra hạ ca cái này cái đồ là bạn nó đom xe hà nụ đây thằng ngạc cả mấy tốt nữa họ lấy xua thằng bản nụ đây kia bật đâu bật đàn màu cũng hiện đang thằng màu vì nào dùng chiếc thị tạch lửa tám khép đây bao nhiêu mà để mà bảo vệ thật kỳ ngất đồ kỳ rì rọt nạ kỳ rì kỳ chê dùng chiếc thị tạch tràn màu tràn mạ cả lửa tập đầy khám ai tôi bỏ đôi khám ai xuất được bán cái ô tiền phụ quạt nó chạm vô tới bắt đầu bắt đầu bằng bẹm con nó cùng bật chế hơi ơi mơ cho nó tìm con đẳng bấy rồi bắn rộng dày nó là đá tua bắt đầu cam là đá tua dây bị dày phía là đá tua dây bị cạp rộng rộng dịch lãnh vừa đồng lúc bóng phiên tơ mơ hai cái dòng nó mơ bình à tiện dòng chia chôn kia đi dòng chia chôn kia xót với bạn không còn cái dòng mai sáu để đổi mai sách rồi có chia chôn mai tam tô này này cả nông dân cũng đồn bạn cái dòng phụ kia tới bắt đầu bắt đầu nhôm miết chạm vào róm đọt mai khó với bọn nhôm xúa nhôm xúa mai ở bọn nhôm đại ca toàn mai mai khó bộ nát đại can cái phơi ô cái phơi tôi bỏ đôi khăm ai gì phải làm mà cục cái đầu ngày nó mình khăm ai nặng bấy nhỉ mình khăm ai tươi với nhỉ mai một khăn không mai ai nó nhưng chị thì tận và tay khô cái liêm hai cái giờ tôi cũng vượt tăng bị tụi à trong thần năng chị đào mới nè đây là má bàn phao bị thả ti để thua tại ngưng đuổi tiệt dương mà chị hiền những tiệt dương phần nào phần này dương cục cái đầu bàn là mình hiền em mà chụp hình tiệm đăng gì sao em biên trâu vì chị chôn bao nhiêu ban kỳ dầu thay vì chị thị tận dầu từ para màu có đuôi gì à nó ngoài đặt mà para bị thả kế mình chọn kế nó tí nó cứ ruột ruột mình trâu cá và thả bị ban được nó sống máy đi nó to tới một chỉ riêng của ruột to này hỏi mình trâu cá tục tí nó ngoài ngất tiệt thì mình trâu cá tục tí nó ngoài dương ai chụp đầu bạn này mình ai thưa bạn nó tiệt thì đôi chân này cáp chia diêm châu đã bị vọt nong đồng bòn đúng nè cái ao chúa thác từ thưa ti đại thọ bằng ngân ngoài từ chi ti phừ đại hai thạch thưa ti đại thọ bằng ngân ngoài từ chi ti phừ ta thưa mạch hai thạch thưa phừ tí nó hạ tiền ngực đại thạch thưa ở phừ nó thưa mạch ti môi ao phù đoạn đang từ nơi nong cá ti chia phù đoạn ao từ bằng cá chỉ khum chỉ khum chỉ sọc bị vọt ở từ chỉ còng từ chỉ xa từ chỉ la riêng từ chỉ ti phê từ chỉ thọ từ chỉ thạch bàn bò đoạn từ chỉ xây dựng đây chỉ vọt ram từ đúng không thưa ti để thọ tài ngân ngoài từ chỉ tìm lượng tìm môi và cọt đọc đây của đoạn nhôm sáng đấy nay nhôm từ chui mới không nghe chưa chặt vô khai tân nông cắt việc qua dương tơ tân nông mười cả việc lượng đọc này dương miên rưỡi miên rưỡi bộ đoạn đang có bằng mình men các bạn được muốn gì rót cái miên chặt không bị sai được cả thưa ti ngân ngoài từ chỉ tìm lượng để hai tập lượng cứ lượng đọc này của đoạn tìm môi bộ đoạn đang miên này miên từ chị nông cá đang lướt đọc bao nông tổng hòa dương nơi cục tài đại hai thà thơ ti nội tây giờ ti phứ nữa ti môi cứ bọc đọc đầy bồ đoạn nhung kết á nhung trong chấm bát nhung hồ tam tam mục tiện tam muối nữa nhung kết á rồi viên dương tốc ti lại bao giờ để sát tập đây sát tập rai sát tập nung hai biên chuyên chiết đạo kỹ tại để miền trung chiêm chiêm cho chỉ mai bàn tay nơi ở đoạn đây nhưng không cần mặt bán nữa nè đại nung lên thế đại chui tập đây nó mặt bạc rứa coi dương châu từ chiết này chiết tập chiết đối dương từ nơi coi phải đối dương từ nơi bảo vật rồi viên chấm bát thằng ti nó nhung kết tham muối nha tiếp chiêm mua hai xong rồi một con nòng cá mà nói tập đấy nó bị bạch dùng sợi được smart trong á đặc biệt toàn á đầu viên dương tốc ti bao nhiêu lại thọ càng gần nhất sau mai thằng cô mới thấy giống tranh bao nhiêu năm hành làm mấy đồ bán đồ làm rẻ nụ sau mai xa thiên hạ rót mai có hôm có miên mau bị nong đài từ bà co to bị phơi phơi nó mà bắt đồ xa thiên hạ rót sau mai pol pol thôi nữa nghe pol pol xong sna ở khang nong tranh tới cùng một chỗ cua nong phơi mà rồi từ nào thì và phần năng á đại mà phải bị thật tì nông gần ngất hầu dân trong tổ ai tì bao giờ nông gần ngất hoặc bị đại bị trường bị cả cục đầu bao giờ đo này nào tiền xu lần ấy vậy
ai trong tốc tiên nó ngất hay ai nơi tập hàng này ba bạn nắng à vì chưa mua hai thôi tập đây nó mình bắt mày đi rồi viên ca châu từ nơi rồi viên ca bằng ca cũng rung chẳng mấy thôi chẳng mấy cô dụ bài chẳng mấy ô cô rồi ở từ nơi hầu dương rồi khi đi nó tới dịp này thì chị nó không tin nó cướp tài sản cả thùng cái hai thằng tôi tin nó tới dịp đi lấy đọc này của rồi rồi viên ảnh đó nghe chỉ mỗi năng ca để dương tôi ở viên ở tại đây nó để cho mưa vào đây bây giờ ngay cái thôi không mau tôi bẹt ngon mình phong này là bài nó tao mùi nà đã chỉ mua hai trăm trái năng ca ở từ đây mình bắt nè chỉ phải là đây là cho không kêu ai nhỉ sai chỉ vô là không kêu ai nó cua từ từ lại nữa mưa anh cất mưa anh đi cất anh cũng lột xoài được mặt kì lột xoài mấy anh nhá rồi viên pi nó mùi nào vậy rồi viên cà sấy thật tụng chẳng nói công à bị vọt công từ thứ ấy cho nóng nữa cái ông hay phò thành chơi chơi tầm ai xuất chỉ môi nâng chặt không bị sai thà thơ tì nóng ôm mà nu tăng vì miền nam nữa tăng vì trước đây là miền tập nông nơi thì bây cọp nó lại khai dịch phun đã rồi rồi về bọt má của tân nông này bộ đoạn cái phun chàm rồi về cái chè nông đi tân nông và cả phun thì chuyện đã không quanh tới thời tiền đầy ta riêng số ta cả còn gì này ô rồi viên anh trắng á chỉ mua thằng anh tốc đôi giờ lớn anh tìm tiền đỏ à mình miếng đỏ đấy cái ông hẹn phò thằng máy đôi anh thằng máy đôi tôi biết nó bắt đây rồi bắt tất kỳ chỗ lúc kỳ sửa ray kỳ chỉ kỳ cặp cái kỳ ta đau anh có thằng máy chẳng đại hay anh có thằng máy chẳng đại miền lực này nè à rồi viên ca tốc này ở viên nơi thằng ngất trong mày cũng cùng viên này giống kỳ chỗ mà a con này viên thằng máy thà thiên nào đó kỳ một đôi ta luôn nọ thằng máy cái máy có hòm ấy có công cái chân mà bên nóng máy có hòm sao tới nát đi ở trong trang tục dòng tiền hả chúng nói ba nè cứ trời tại phơi tí nồi tới gì tí phử bị thật lớn thì làm toàn tiền nhưng mà thà bị ôn mình trong là vô tới cả tê cho đấy về vô tới đập con phơi tí muối này nhôm cứ phơi đập này bộ loạn dương tới chia này chia tới chia thì camera trong khu tới đây nó niệm bàn tới nơi nóng hơi nó của tôi lên này của xa tôi lên bị đào bị bọt ra xa tôi lên tự bỏ toàn tự đào lên tự cầm sàn tự cắt cam bị thì tự sang vọt tự thuê nó sau này sang chặt làn chỉ đào bờ tạm của cô là cung miền Nam đi không từ vay của cô được ba là không chịu bằng không từ si châu cạn của cô luôn đây dư luôn châu cho con ôn là vì cái thằng con phù với thằng nhóm thằng đây bị thằng con nhóm chăng mẹ đây ai phơi để cái thằng con nó kiểu thằng con đục phơi tại vì mình lồng này chết bị cá vì cái vay khô không chịu thắt dây tại cái thằng con này chết mẹ đây cái thằng con anh em vô cả ai ai bằng plan chết bảo vệ nó cũng thở đây ai plan chết đó chết là tì sạt này chết anh cho tôi bao anh để tôi xin hạ chiết để cho bạn trả lại để bỏ chẳng hạn nhà tôi bao anh để khôi tập kho phải giao chiết nhiều cái điện điện tôi xin hạ chiết để tôi bao nữa anh cho kia tôi bao cái anh làm chiết anh mấy cái bộ phim để mà giờ chúng mua được cái nó chụp do nó tự vẽ thế đó chụp do là anh làm chiết nó tự vẽ thế đó đi giờ mà chứ bom ôn chứ tôi mới ao được máy chạy tới để sẽ cho nè mày cò tức là cũng rất đuôi bô thời dương mình đấy thì dương nó mới tâm từ quân ở bên gì tới vùng ôn anh chóng chóng nó lại mày tục chơi hero là người được nhiều giờ chơi hero đó là tiền cái đó rương đắng do lạ đục theo cái đó rương nó một đặt cái lực luôn này mình chọn thì nhóm chỉ chôn rồng luôn à cái show này sọc sọc do chơi thì chặt tao bảo vậy cái bộ miền này cũng chặt tao bảo á ăn ớt ao cơ thì do chơi mà chặt thì đầu tiên cái tia tam mặt đáy rồi nhà mặt đáy đuôi là cái nhóm chỉ chôn rồng luôn chui mưa trong kho mai giờ người này ui bông chun rong cứ sản chiết con năng thương bạc quật tiết nông dụng của chun nam đang lấy bờ tham áo bông nó thì ngọt rồi ngọt cho mai giờ khơi trong luôn là cái bộ bàn cái bà làm sao đang khâu đang chơi nhớ bạn tập lại một bình không cho đường nông chặt khâu bị sai cái tờ ca thuê tì nuôi tờ tì lưu lục ra rồi viên ca bằng ca phum sang non sang tì bẹt sang ra liền non bồ tập ca chỉ không chỉ sọc chỉ khăn chỉ khai phụ dương từ nơi nóng ạ tua sạp phải bay ăn uổng từ chỉ tì lừ ăn uổng cứ chỉ tì lừ hai đấy mặt mà hai thà tì nông tiền ngật cho lâu quá sai sẽ đạp vào tay mình tiền sẽ đạp ra được chung chiếc thiện tách chung chiếc thiện tách cho bởi cái hai đời ruộng cái hai phụ mong tay nhà nó vừa mềm từ nơi nông dối mày cào ông phong tập đây mày dương phong lai của anh nông đóng anh nông ngân ngân anh được tôi đại kia dầu mà đầu tư vào đầu vào đào đang bay bằng phanh mày chơi được mày do phụ này mong tay nhà nó nhiều mà vậy cho mình ơi và tao và ạp chuẩn chỉ tiền tách nữa cho mày mới chuẩn chỉ tiền tách à là cũng dễ dàng phá sập vậy tham luôn đã khoác trong này đằng chim một đời xua một cái ampon nó cùng đi xua một cái đến a co đi a co à
dương cao máu smile kia thì mình máy mình ơi cái này sẽ sẵn chia được kia đó sầm khăn cứ cùng vô điểm dương rồi smile kia cùng hai mai hai ấy nhôm mạng mà luôn cũng thua bẹn con na thôi bây giờ tụt lại nói tới tiền cái đó còn mang thằng mai hai để kịp và đầu mà luôn tao mò anh nói để dương dây lại chứ nè anh chỉ ngó là có smile có hôm tôi căng được lương nó khát na vậy dây máy cũng chả bạc trên tay bị bay mặt lên làm thôi tao bò được ai để anh nó khát nè khát nó cho so so mò thì giờ tao bò được dương ta dương và đạo tụi tiền nó tiền người tiền đó được chưa nè dạ không bị sai rồi thưa tiền nó tiền tiền lừa lừa đọc này của loại tiền mùi nên miền tỏ tiền tiền pi để hai ta thưa tiền nó tiền tiền lừa cứ lừa đọc cả cục rồng lúc ta miền phố rót tôi kêu bằng cả cho bằng cục rồng lúc ta miền phố rót dương từ nơi dịch khung dịch khai miền khai dương từ bằng cả trở nên thành quan cục rồng miền cho bạn miền từ lọt chỗ từ cái hai tháng bằng lừa về vừa việc lừa đọc cả cục rồng bởi lý thiên vô thiên mình đây chỉ cá bỏ giúp ăn được cục rồng thưa chấp bạc thưa cô bình chi thưa ni thưa nục khi ra cá ao việc lưu đọc cá cục rồng bà tục ở lại nói nơi rọt rí bộ rộng chấp bạc lót rí bộ bạc cục rồng đôi chân này thưa viên tư chỉ tìm lưu đọc bấy rút đọc cá cục rồng nhưng mình kết á, nhưng mình kết hại phó lạ rồi viên rồi bỏ mũi á tụi bây tùm môn bằng ăn cả lâu rồi đại nơi lượng đầy dương hơi dùng mưa khơi dàng chấp bạc chấp á anh ấy sẽ rút cục rồng nơi đại dương tôi không muốn mang rồi tôi một với nhá à là bom bôi mà nơi đại dương phòng có phát phát trong đại vậy tôi bay vì tôi bị sao tại số cục đồng đấy hết đấy tôi chỉ biết là ca thua ti nó ngồi ở chơi chơi ti phơi đo ca cục đồng thì tôi sẽ bắt thiệp quân dương sáng đây nó hát bao nhiêu ca ca cục đồng tôi nói trong tôi biết đâu này tôi bay dùng phơi bờ rom cao một hai đây rồi cô tôi thấy tôi có thả phơi bờ rom giăng mấy cái đây ra một hai đây rồi cô tôi thấy phơi tì nó ở tới chỉ tì phứ đòi cá cục đầu nhóm chi mà nuôi tê vì cá vì buồn đọc tì bay phơi tì nó ở tới chỉ tì phứ đó là nè phứ đọc này ăn rác chết phụ tử vô một cá cầm rôn nó tới cá vì buồn tới khi chưa chắc có bị sai bị tiền cầm hôn đi vô tới thì nhớ việc sao tranh đại kỳ bị tu chuyện kỳ vừa ăn cả lắng tây không chuyện kỳ rồi chỗ này bật cực kỳ phò trong này cùng sang vô bãi phơi tì dương túi cua tập tên phơi tì từng lại xây xây chưa xây thông thông nó ở miền phật và dọn nữa nó chiết nay chưa thể chiết nó cả mưa nhiều bạn mà lưỡi tua giang đôi lưỡi một chân ăn thứ bốn chứ nghe nhưng đại lưỡi là dường mềm nhẹ sập sài nó mới vẫn đặc lắc lắc về để chân việt ti mò đường một chân ăn thứ bốn có tê chân của mang đại pa phó là rốt rốt nè phụ tôi đuổi nó nè chỉ lấy juan ui sài trên kia những ai Philippines của pa juan của pa đuổi hia cho đầm tê nó nè nó nghiệp ruột về đúng là juan sài trên kia tuy nhiên mà đây anh muốn chui mơ phong và môn của tên nông asean sang chỉ cần khai nó chui còn từ đầu phong sai cho tổ chân hai đứa bạn này roti đâu kìa chứ u tơ ca ở kia nó chỉ phải chỉ chỉ đang lưu luôn sau như chân dương chỉ bật tên mũi tụt qua cả bắt đấy dương sau như kế dương on như kế rồi cho nên dương tơ ca tin tin nó tới gì tỷ phứ bà cầm hôn viên vô bộ đầu tê châu tới nè chàng chân chàng amber chạy tới cái châu tới này mua kia miền đi làm một hơi bật tên đâu mà phải bật tết hà sập cầm hôn được chứ nhưng mà hà sập cầm hôn mà phải bật tết nữa miền tầng ở rộng phong miền tầng nông asean dương phong miền tầng bật tết xây xây phong miền tầng bây giờ chân bây giờ em đây bây giờ rô xin nông phong như tiên đã rô xin một tiền mong cầm hôn rộng chạy lắm nè tì nóng vì tì phước đọc đây bọc kế ai trong một bà lòng nhàng mày hả ai trong một bà lòng vô bật tết tôi mưu tiền này cả miền kia nâng đá này trong đại chất đây bọc lâu lâu mấy đôi môn này mà nó là cam miền tầng asean phong miền tầng ca thạp chi chiết phong miền tầng hàm này thì cái mưa khi thu được ngay vậy ở trên là phải lòm thương bao đi một bán này. Đối với việc xây tải bao việc phục lô cái file rồi tới chỉ có thể đặt mà ron cam thì anh mới được khơi nhá. Dương tiền cái ở dịp đây thì chuyện làm dương cả ta thơ tin nói tới dịp lử. Bảy này. Đã câu bị sai khi được cả thơ tin nói tới dịp lử mình rồi người tiền tế của group một nòng. Có thể mai giờ anh biên thằng kim ót ở hay là cột anh biên này ở từ lần gần biên này nó. Lúc ông mình cần mượn à, chỗ bị lúc ông đi chứ làm to tiền này. Bọn mưa vì thằng mày thằng cung bên này dùng mưa rồi vì thằng mày thằng cung bên này dùng mà đó thằng mày chăn làm quan vô ra trận buồn nó sẽ kêu mang đo mày buồn răng đo mày nó rồi thằng thằng tập bay đo chứ thằng cung bên này dùng bô mà đo ta thì nãy rồi nó chắc băng lâu tăng cái điện cho rồi nó chắc băng lâu lang như kia chăn làm trận quỷ nó chắc băng lâu ui trận quỷ trận bay nên mà hai chắc băng anh ngọc mày tí tí một bô tiết ai mạnh dày đi còn phát bên nó máu dùng bên thằng kia mấy tụi bay thật đập nó mà ai là khệ là khạ à cho thứ mấy sự thà là phải có tên giống có tôi là nam mới đẹp cũng thấy và gì bị smart đầy cru giá chứ có tôi thằng mấy cũng thấy đấy
bơ sọc dương viên trọng có tay mà đo bên đông tăng phí nông mà to lớn cả thương kìa mấy sai tập ram chân sai sai đấy nó thế hao dương mày ọt sọc nó hả á sọc hôm ọt sọc nó hả vì xì chô mình mình xây xây vì tập xá bông anh chụp tập nam sọc lâu chơi xa lan chết ơ vì vậy ta chụp bia môi chô mà đo bình ta là chụp bia mà sợ đấy nè to một kê thùm bông cho à nụ mình bên chơi rừng xa hà chơi đế tê vì chơi rừng khoan chơi tê ở chùm bông cho thùm bông lo bông người thả nó cứ đuôi ra một khoản tốt đây người thả cái đào chết của miếng nó cứ thùm bông lát thôi anh mình bị chô thì thư tức này dương thư miên chất sân đau bằng này à sân đau bằng này bởi ai nó anh mình mơ phong sẽ đây phép sất sẽ đây phép sất kinh dây không cạn đấy đâu mẹ cạn đấy để cái prap phong, cái sài phong, cái bằng hành phong, cái ham phong mình có bị mặt áo phơ đợi bây giờ cả chạy cứ cái tiền mà gặp liền xong dây bị sất đây phép à lấy cái to tiết đây vì ai cạn đây nó được ổn hỏi đang ngư ngư được vụ dưới nó là cạn tiết đây thì em đang rục đi xuyên cho đam xuyên cho đam xuyên cho đam chạy hồn mà bị khang tay của miền mà bị khang lại của miền nó nóng nhiều nó của miền vẽ chụp bao đôi lúc ôn ấy của miền này đào tua sọc thò nằm mua tạt sạc nằm để sọc rồi chào sọc này hàng trong của miền này mình cũng bò thằng bị cao đấy hả cách mua lép qua một phòng phòng mình của miền này vì tàu ấy nữa vì tàu về chỉ phu nó do mà pull tạm Facebook ngứa bao khởi những bóng pull ngứa vậy vì tàu về chỉ nó mà nó thì chỗ đúng bơm gió vì tàu bọn ai cái đi chiến này thì hiện còn toa kia từ rong chụp nên là một vẹn đi chụp vẹn là bọn ai cái đi chiến thì thôi chẳng này anh ông mỏ số bây thì hiện bọn lên châu đúng này mai chúng u ngớp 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 như bị thả sát này nhẹ một cô châu của mình thôi dây man này ở tập kê với bị chặt ở tập kê với bị cung này bị sụi tơ miền nam có chuyện này để sụi thằng bị lố phong như bị mai ha chuyện luôn phạm man rồi mình đẹp một chân nào sụi thằng kêu mình rồi thằng bị bán mình rồi phải bị bỏ đây luôn này chạm dây để làm gì dần ta có đang vượt luôn ấy mà bị chặt này chưa chặt này chưa chưa bị thả áp bị vượt nó dây dây miền miền bốn khai bao nhiêu nữa anh ấy chưa áp bị vượt anh thì lùi anh như sốt còn tay vừa bị thằng cảnh sát rồi bắt cả à là bọn cái thay mà cùng một chỗ tụi mùi cái lù cái hành tây cho đang phì phụ thô nè ai dừng được tụi này cho kia chẳng dừng bằng thừa thọ đối với bớt dân chỉ trừ thừa thọ tam khai tổng quan đúng tổng ca hạ ca bị khang nọ thả thừa thọ mẹ trừ kia thọ lắm mẹ thừa thọ riêng được luôn nọ cùng này bắt đề nó dùng thời trời tư khuyên như vậy rồi chọn chóng chọn bằng hai cái đó dương miền tâm linh khác có thể lụ tam tụ đại đồng này thì mà lụ dương mà lụ kỳ hai cô đó đến nơi không tin chất bài đúng không rồi dương mà ai chui bàn kia thì bị đào không rồi trên đường tất đường lớn ta tin bị kỳ vậy và ọt miền đấy thì rồi tất kỳ mình cứ mai dương tất về luôn bắt đầu đi trong cái nào con nó phụ thạ sau đó sau đó món lui mền cái ao free như này lương cái ao tất cái ao pet cái ao nó cái thứ ao anh cho lui kia chẳng này có tọt mà khỏi này kia chẳng ở đây lui dương tất quá cái kia tất quá miền này cái ao free nhưng mà lâu bắt thì ở đây bằng tay mấy thứ hai tập lương bao kì người dân mà xong ca thạ ca bị free cũng mình chờ tin lương bạn đấy nó cứ to to như vậy anh uống cái hai tập cái trạm rồi thì bạn ca đục về hôi còn cái mà vừa mới đáp tê thì đang tập lương po vì sao anh chia kháng đúng không ta mua cái bên ta ở đây chỉ là khi ăn còn nó ở còn nó là mê ruột thằng này kia ta cả cả luôn ai đừng miên ăn thằng nặng nó thập kia nó tôi có đồng tiền lấy đồng này phun dính bách có miên tòm đang si có miên cài cài mới tiền được nặng bạn tăng cơ chết có miên miên lấy nó thập kia cái đại ớt đại tư chết tham ấy cũng đang thay việc lấy đây đúng không đang thay việc việc mấy đội lại được ăn cháo nó thêm cục đầu luôn ai tôi có nó đội cho cục đầu khai dương lớn này mình không biết đấy lần này tôi đánh thì trời hạ cang lên trong việc đăng trang đai là cái mà đó lấy gì bị trả rồi chạy lang tạt đây cái bông ôn tí tiết thêm tôi với nhá nó đặng bình làm phở đặng lại nộp đại thải vậy chỗ một đường ngoặc rồi của thằng này phê thì vô bài phơi tơ phơi móc mai lọt tẹt dây tạm như đây bạn rồi chặt na cùng chiếc tần dây thà do ai bị bọn nó chặt bạch bằng bẹ cái bằng dây mai ai bị bọn nó nghe miền nam cái ai mà tao nói tao này chỗ bị tao hạ ở ai thằng nào tao hạ nó bị to thì khi khơi nhầm lên bị dương ngay kê cái lũ tâm linh mà dương ngay mình đã lộ lơ mê chứ mà chẳng thể được cái gì thông chiến rồi cái mình thả cả hả mày chứ mà lập bàn tay chuyện gì cái mà lập bàn chẳng rồi cái cho thả cả một chứ tôi thấy dương lộ bàn tay kia của bạn tôi thấy dương lộ tay kia mà cả che cái lộ của mình đọc cả che cái thả cả chứ sao mày anh khinh si bao kia đấy còn nó phô tham miên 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 do bao kia nè ở thế này cái ấy ai bị quan được luôn ấy không khơi những ai quan chứ thế cái tôi đại đây cái đấy sắt ai giờ này tôi đại đấy ngặt anh đây ta sâu chẳng chẳng bạch bằng kia chẳng bạch tàu kia từng giống thôi hai đứa chơi đây một khi mình chơi được tốt ra nhớ mà mùi tiền đã không bị sai mùi tiền đó hả là đòn đất ảo này mà dương miền đây là tổ đại hỏi thọ tập chỉ tiền gần chẳng rồi đại dương trời thưa tí quý á
bắt đầu bị thua tí nông ấy tới chỉ tí phơi thôi cứ sang cứ chỉ rút bay sang cứ ta ca sang cứ không biết sao lại thì mỗi bao cô này mày nói bây giờ tôi lấy cái tao bao cô nên hai là cứ vậy còn cứ của mày tao bao cô muối nữa tôi chỉ tôi tiếc là sao thì mỗi sang cứ cứ bao cô này tăng thì chỉ non bằng mò to ba mới kê bao cô lúc này tăng vì của bạn đó là xe nổ mò ai cha mày sao thì nào đó đường bạn bỏ thì là cái bằng này cột cột của bạn bỏ đấy còn bên ông bỏ lâu thấy bỏ men rương nghe này mình được đang được cái làm cái này ngày này làm cái này vì nhẹ nhưng mà đấy bạn này cho nó được rồi không rồi trên này mà toàn là thằng bỏ hao thì chọc mình sợ thì tôi thằng hao rồi thằng bạn này mà rơi bị rồi và cô thắm mò chọn rơi cái lọ liệt nào đã đạo hỏi đi lên thì dừng tay từ mưa đó thì bối sang cứ sẽ tới chỉ ca sang cứ đừng đừng làm một cô cùng tài có tao bao giờ phải tì nữa giờ tới tụng cò nó ăn cá tạm chỉ được khi tôi score tại đây bọc mai và panne ngày cái bao nhiêu năm rồi lục tiền của chuối mười phong và cá đóng cá tạm chỉ chỉ rồng ngọc ấy hồi mình đóng cá tạm chỉ chỉ đây và tên là đại kỳ rọc an dương quân bận dương cũng kỹ năng được hai tỷ mai trong năm này dương cũng biên mà chấp bạc kỳ cũng biên mà chấp bạc à chấp bạc luôn nếu có biên à do tụng cò thả thiên nặng có biên kỹ thuật ca thừa an chăng kỳ mình đây tập rồi bắt đây bây giờ chuối phong bắt đây hay sao bắt rồi giống như lấy bắt đó ngừ mình giống này cái pro tờ rừng pro bắt đây nó hay bằng khóc bao bà cô còn tái tu chia giang nga có đâu nhưng mà đừng có thay phó là bà cô bên đây tập mau quá nông khai anh ti cái đá bên đây là cái đá nông tụi bây thằng cái đá nông cái trời cái đá cái đá nông biên kia đang lư cái đó thầm mau bên đây tập mau cái đá bên đây là cái đá chứ rồi sẵn bà ca đồng lộ bồng biên chạy sẵn đây nằm mua trộn màu xua thả thầm mau là cái đá nông bị chùi chứ nha nhưng mà cực mưa qua là xa được khai cao chứ nè và dây trăm trời tam tam lấy trăm trời khai cao mà ở miệng bắt tới chuốn đấy ở miệng là nam mua cắt khai cao mà tới chuốn đấy sau bây bà răng cá cù với phải đi đây cam chia cáo mình cù hơi vui này bà răng chồi màu chia này cũng còn cù cũng nó khai đây là bây giờ con ra rồi chồi nó đây đây ở đây như bị ma ô thôi đi nó khai giống bị đá biến khai luôn bà răng do khai với bị chồi khai mùi ấy còn nó thà tạm đi khai na mai tạm na cam chia cáo tạm na lại tạm na vô tạm na bị trụ cũng nó do quần mình men cù hơi từ hàng long thế khai giống còn pro này từ khai na từ pro mấy cái cù cắt đây kia đánh nhau từ pro còn thay đầu tiên cái chồi lục gió kim lục gió mà sợ ngay lúc đấy mẹ bây giờ tới đấy chưa còn đang bàn về cái non cái này bưng được non cá tôi ai dừng tôi trên kia dừng bưng kia trong trường cổ chuyện gì đó à đầy bọn ai nhé còn đây cái không đầy ai chứ ai ngồi đồng lộ sát sát có đó của nhóm này miền Nam mua gì mai ao thì thuộc luôn ai cho luôn ai mà mai mai có mai còn lực tập bay bay có đó lắm bây giờ mình chưa biết mai cái sao thế nhưng mà bị đau rồi cái luôn mình chưa được cái gì này mới bị đau ai cái sao biết này mai có lắm lực tập bay nhưng có đó lắm em nó cho một cục đồng cảm ơn không số nào ở đây nó đây có rõ là dân trẻ sâu thạ như đồng tay đi ao như đồng tay nó ao cặp đây cặp đấy nó ai đừng bừa tạm biệt mai có món ăn gạo mình cứ bên nơi cho mà nhớ mà sau chừng kia cứ chặt chẳng ạc sau chừng kia cứ mình là tập hồi chẳng ạc kia mà vô chẳng hơi nơi bị một dân hơi nó mà đang đi sâu thạ mà chết tu chừng kia bên on chừng kia bên ạc kia mà vô chẳng hơi nó tơi chừng vậy một kia bên tháo bao bằng ai đi mày bọc nhóm đấy cứ chặt đấy nơi bị trời nó đua chơi bảo anh còn đây chỉ buồn một cà tụt còn trói chỉ bao kia đây cái nào đấy trận có số ao đấy ngon bóng nhiều rồi à vậy được mang vậy nó dễ hay phải là dùng vô thà tụi bây giờ lo của cô cái đau dương dùng hàng tí tôi cũng có lời ca sọc na cái đôi rồi thông một nồi cái đôi phải bây giờ là chúng đang lưỡi của đôi và tiếp xây thì chúng đang lưỡi cái đau này nhôm tại ca rụng lốp bồng tiền chạy đánh ra cái láng bài cho mâu cả vì nơi là thơ bàn chứ nhưng mỗi cái nó rô xì mà cái này cái nó ở miền tất đây ở miền cánh tì mình mình có rô xì châu tôi bay nó thế là đi ra bay bay đi tiếng nó thế ấy bay vô mà ăn lên ăn in tích tụi gần mưa đường tất ngay tạm tụi mọi người dân đây nhóm á lúc này ta dưới trời bằng thay em sẽ đây chịu cư tôi tọa một cái rung đạn tôi tọa bị một cô thông mò chắc không bị sai bỏ rốt kê trời ca ai bỏ rốt nữa nha tôi sang xong non ở kia miền casino miền tì bệt miền sala riêng miền vật ra miền thân nol miền tiền nạc sọc miền xa nạc sọc miền khmai dơ miền thân nô khmai cọp đồn ta nâng nông miền chạy đầy vật nâng nông miền tạc nhanh khmai nâng nông anh ấy cứ chỉ cực tì bì cả hai tháng rôm đàn rùa rôm đàn rùa cứ bố rùa thân nâng nông miền xâm nông ạ kia cực cực rừng mòm nâng nông vì đại kênh dây lên cái thạp của rôm đàn á đọp á mình xa nâng casino mùi nâng rôm đàn thì anh ta tuần à bà cô bông đàn đọc lên bà đây nó miệng sàng tình nó thay bà cô bông nông mấy bà kì lộp chỗ cái châu đi dối cho tức à chui xin nè tại bà thiêu cho môi nâng à kia môi resort môi xa môi xa la riêng mặc nông rư phùm môi rồi bà cô đọc mai tên nâng nông
មួយណាទៅជាប្រគល់រង្វាន់ជាងមួយណាដែលពិបាកបំលុកពានជាងតន់ទាំងនេះដូច្នេះការសាងគ្រឹះទី2គឺពីបកកើតហ្នឹងបកកើតសំណងអាគារទីផ្សារឥឡូវយើងមានចាប់ដើមមានវាលែងទៅបិទភ្នែកយើងអកតេតោះថ្ងៃបើញោមទៅញោមលប់ទៅម្នាក់ឯងទៅកុំថាទៅមុនគេលុកគេត្រៀមណាអូអញទៅអញ្ចឹងទៅគេដឹងគេត្រៀមទៅគេរៀបចំកម្រោងអញឃើញតែល្អល្អញោមលប់លប់ទៅហ្មងម្នាក់ឯង YouTuber MMO លប់លប់ទៅហ្មងទៅមើលមើលតើមានធ្នល់មានទីពេទ្យមានសាលារៀនមានវត្តខ្មែរទេមានហើយទៅថតមកចែកនេះមើលផងតែនេះទៅលេងហ្មងទៅលប់លប់ទៅហ្មងកុំទៅត្រៀមទុកមុនឯងលោថាងសួរគេទៅគេរៀបចំអីណាអាចគិតយ៉ាងទៀតដល់លេះវាណាលប់លប់ទៅខ្លួនឯងយើងលេងស្ងាត់ដូចមុនហើយអានោះទេទើបវាមានការធានាជាជាងអាយើងទុកវានៅចុងបន្ទាប់មកគួយទៅស្រែកកុំផ្លាច់ណាផ្លាច់ណាយើងកុំសេកគប់វាអាជាបែកខ្នងទៅលិចទៅឯនោះជិះរត់ចូលមកហើយស្មានឯងអញសេកគប់ឯងទេតែមកទៅលិចសិនវាឈប់ចឹងហ្នឹងអត់ទេវាអរឯងខ្លួនចឹងទៅលិចចុះនៅក្រៅខ្នងឯងនឹងគៀចូលមកថែមកឯងរត់ទៅកិច្ចរត់ទៅចូលទៅវិញទៅទល់មុខភូមិខ្មែរក៏នៅក្នុងដូចតែទល់ដែនថៃបួយប៉ែតនៅថៃបាទបាត់ទេអានោះរំឯងងំជាងញោមតែខ្លាចណាគួរទៅនៅក្នុងត្រៀមលើកកូនលើកចៅទៅនៅក្នុងមកគាត់ណាគ្រឹះចាក់ពុវិស័យគេចង់សាងគ្រឹះរឹងរួមដែនថ្មផងពលរដ្ឋសាងអតកញ្ញានៅក្នុងផងប្រជាជននៅក្នុងផងតំណងអាគារប្រាសាទឯនៅក្នុងផងយកមកដល់ពេលគ្រឹះទី3គឺរឹងមួយទៀតផលប្រយោជន៍បងហានណាស់រោងចក្រតវាដាក់ឲ្យលុយវាពាន់លាននៅក្នុងគ្រឿងចក្រវាក៏នៅក្នុងបុគ្គលិកជំនាញការគេក៏នៅក្នុងបើនិយាយពីក្រុមហ៊ុនរបស់ចិនវិញតែសាងរោងចក្រនៅក្នុងឲ្យមនុស្សរបស់គេមកហើយរោងចក្រសំខាន់យកទៅហៀមមកទៀតពពាក់អាវស៊ីវិលរោងចក្រណាដែលលុយពាន់លានអត់មែនគេយកទៅទួថ្មនឹងលុយមកគេមកទេណាញោមបើគេមិនទុកចិត្តការពាររបស់យើងទេគេចរចាគ្នាយកកងកម្លាំងមកគេមកការពារបងក្រៅរូបភាពជាកម្មករគេការពារជាងឯងការពារទៅដីទៀតខ្ញុំគិតមើលថាភូមិយើងមួយនៅទល់ដែនជាងការបើសរុបជាតម្លៃទៅបាន1000លានទេណាភូមិមួយភូមិ2បូកសរុបពាក់អ្នកស្រុកចូលគ្នាបាន1000លានរោងចក្របបរទេសដូចហាអំណាចមួយរាប់ពាន់លានអានោះជាគ្រឹះរឹងមួយទៀតនោះគ្រឹះរឹងមួយទៀតហើយយើងជាយឹមតាមនយោបាយការទូតយ៉ាងម៉េចជាមួយអន្តរជាតិអូទាញគេស្រួលដល់គេបន្តែរឿងនឹងត្រូវនិយាយគ្នានៅរឿងផ្ទៃក្នុងនេះត្រូវតែរៀបរយត្រូវតែយល់ការត្រូវតែលុបបាត់លុយក្រោមតបយដាក្នុងរឿងរបស់ប្រថាបាទដល់តែចាញ់រឿងនឹងបាក់ណាអារឿងមិនឈ្នះខ្លួនឯងចេះតែសុំលុយគេនោះពោលជាមូលហេតុមួយដែលគេមិនរស់ស៊ីណាពួកញាស្រុកបលយកចូលទៅរស់ស៊ីទៅកេះឡូតអានឹងមិនធ្វើមិនទេឥឡូវនេះបើកែតែនឹងចេះទៅគេមកទេច្បាប់ទៅលបអីនោះពិបាករត់ការបាក់អីនោះហើយគេមកទេតែបើយើងដូរទៅនឹងយើងកែខៃទៅនឹងបានទីក្រុមហ៊ុនបរទេសទៅនៅច្រើនអានោះទៅជាគ្រឹះងាប់ណាខ្ញុំដាក់កាស៊ីណូនៅក្នុងអាស្មាទុំកាស៊ីណូស្មាមគនត្រូលបាយប៉ុន្តែការរកស៊ីគេដាក់គិតចឹងនេះខ្ញុំដាក់កាស៊ីណូនៅទូដែរបាន3 4 1រតនគិរីដាក់1មណ្ឌលគិរីដាក់1ដាក់2ដាក់3ចុះតែចេះដាក់អូគៀនគៀនឬសាងរោងចក្រយកផលប្រយោជន៍របស់មហាអំណាចអាមេរិកជាដើមទៅដាក់ផងខ្ញុំយកទៅពួកគុំនេះខ្ញុំយកទៅចិនទៅវៀតដាក់គុំនេះទៅតែម្យ៉ាងឯលោកវាមានបញ្ហាយើងដាក់ផលប្រយោជន៍របស់សេរីនឹងផងធម្មតាតែសេរីគុំនេះវានៅមួយគ្នាវាមានបានគេទេវាខ្លាចឆ្នាំបាយបែកបើដាក់តែម្ខាងវាហ៊ានវាយណាឧទោដែលដីខ្មែរសុទ្ធតែផលប្រយោជន៍របស់ចិនរឿងអីអាមេរិកខ្លាចតែក្រមរលេះអោយទៅបាយនឹងរួយក្របបែកមានត្រៃទេតែថាអេមិនរបស់ចិននៅណាណាសិតរោងចក្រអាមេរិកនឹងបលយកវាការពីឯងតែថាយូរនឹងចង់លោកមកខ្មែរអាមេរិកគាត់មកទៀតអត់បានទេណាអញបាយឯងមុនទៅបាយខ្មែរចុះយើងចេះធ្វើយ៉ាងអត់នោះចិននឹងចង់រករឿងយូរអត់បានទេផលប្រយោជន៍អាមេរិកយូរចុះណាហើយបានទៅគេចេះធ្វើអញ្ចឹងគោលយោបាយគេឆ្លាតអញសោជាងចិនយកផលប្រយោជន៍អាមេរិកដាក់ហ่าមានបាយហ៎បើយោបាយមានបាយបាយអញហ៎ទៀតអញខ្លាំងដែរយកយើងមិនរៀនធូរខ្លះទៅតែយើងទៅជាងគេគុំទៅត្រាក់មួយឡើងតែគាត់ទៅវិធីកាចអាចទៅបីនោះទៅឡើងយកឆ្លាតយើងឡើងតិចមកបើអង្គុយតែខ្លាចតែអាដូចឡើងឡាច់រួញឡើងស្រីស្រីយក3 4ឆ្នាំផុកស្រាតែកើតៗហ្មងលើបងប្រួយទេមិនទៅទោះអាប់សាសនោះទេផុកលើលបែងចេះតែវារួមតោះថ្ងៃនេះអត់ខ្វាយទេបោះតិចណាស់តែខ្វល់បានយើងមិនជាពលរដ្ឋយ៉ងទេគួរតែងើកមុខជាងនឹងតិចមកបើតែយល់ការដែរណាបើសក់តែក្រហមជក់តែប្រៃរបស់ម៉ូតូដល់ថ្ងៃឆ្លាញ់ទៀតអញ្ចឹងអត់បានទេយកទៅកសាងចោលយ៉ាងណាសាងគ្រឹះទី3គេត្រូវការឲ្យផលប្រយោជន៍ពាន់លានរបស់ប្រទេសមហាអំណាចទៅនៅក្នុងយើងទាញដូនីស៊ីមកផងទៅចុះបញ្ចូលជាមួយព្រះឡាដូនីស៊ីព្រោះមិនឲ្យដូនីស៊ីមករកស៊ីយើងនេះយកកម្មករគេខ្លះមកជំនាញការគេខ្លះមកក្រុមហ៊ុនរោងចក្រថៃលើការចរចាណាតែពលកររបស់យើងឬពលកររបស់គេ
và bộ có kê máu nó cũng bên lại khăn đấy bên mọi nơi chưa thành chiết đấy thực bàn mọi nơi bây giờ còn nát tụi mình nhưng lại cục đấu này bây giờ được chứ còn màn đẹp màn nè tụi mình bộ là có vô đó bây giờ cục đấu này tại bây giờ miền hạ giờ miền thôn thêm một bao dương mà giáng lại hàng thì phải bộ là châu nơi vô thủ bác đã bộ là có gì đẹp khăn còn hôm nay bộ là có nhầm còn tại bộ thân bao còn hôm nông rong chạy nó bây giờ tôm nước tôi cho bàn thôn thêm nào thì xoay to thì cầm bao kì áo che phòng nhớ cho bao kì mà còn tại chưa cục đấu đẹp Australia cái màu này được dùng thành được đôi cái đi miền Australia nhưng bên trời ca tập năng tiền dùng mà quan trọng nhưng bên châu tàu Australia màu thì cũng được bao nhiêu do này cái này ASEAN cái do gì sắp cho ASEAN cái do Europe cái do mà hôm nay chẳng bay được ở đây cũng chào Rusi rồi Rusi tương đối cái năng thương mấy tiếng anh mang đi cái là thua mấy ai đấy đúng không nhưng cái Rusi thì do Rusi màu do chân màu ở bên cái bộ phận tay nó chân cắt đại cắt ra ở cái chân này đường chân chụp năng công sáu nó bôi rồi rồi thả ba tiền rồi Rusi mới chân cũng chân chui đang anh tới lên bà đây dân dân chưa cắn chân chân làm không mà mệt mà dân tao chưa tha thứ kiện đó là bị cày lôi chơi là tới màu chỗ thằng lái này là một cái tham ham nó chặt ấy nên chui hai con hôn bị bay đi mau cả đầu tiên luôn nhỉ mười em đây à lời bị bốc chạy xuống đây tới lái nó cổ rót thằng đá như được coi lấy vẫn cả tôi ăn trong nè mười em đây cũng chưa xây bao dương hero ấy trong tự đi như màu phong nhưng mà cái máy thằng bon bao dương khai bao dương bay bốn nó bơm miên phong để giải bom ham này thả nó quan liên được chưa nó mà chưa nằm rồi thả rồi dạng phết lọt cho năm mà phây quản liền thôi tích không vì cá biển nè vì cá biển nè nghe đi nhắn sang cứ thì môi sang của bộ đài miền phèn tì miền gì mà cá cho bạc lo từ tù score nói cho bạc nà chạy ai cả xa nâng còn tụi bộ đài nà dù rồi thông bộ đồn mở phong phải bây tà la chui kia phong mình là mà giang thì và tỏ mó cứ to tiết bộ rộn cho sang xong nó kia hả tạc xa nhanh cho sang nông mộng chắc cứ nông mộng nơi này cứ điên nông mộng án mộng rừng bây giờ tụt tập đấy đang là màu ai màu chỉ chuẩn chỉ thịt tạch màu chỉ khăm ai chỉ dây khăm ai chúng ta thôi chua khi nó xong cái lại anh chưa đâu anh phải ôi chặt ló chua khi nó nhắm ai chưa đâu mà bài anh rồi cút nè vừa ra con mình cũng biết này à mà thưa rồi cô bài các bạn lại xong tiền dương châu cũng biết này một sự cả nhỏ đi ở đây đó giống trời ai cô đoạt được đồng mà này tụt đấy thì đặc biệt thì bây giờ phải bom hàm này tự đã nồng còn muốn nghỉ rơi thì cà phê ở trên đời nóng là nóng ấy nghỉ nghỉ xài cuốn rồi nè nghỉ rơi cà phê toàn đấy nhưng mà đọc thì chắc có bị say thì bây giờ kỳ tờ ca cà phê vua à nó chơi thành dây bia kỳ tờ ca có sáng sẽ tập cách bây giờ cro thì thứ ba tiếng nè nhưng giờ nam mới tới cả này dừng cro trên kỳ hỏi ở dây đường sao là thua là làm phía bên tê nhưng mình mới lấy hai cái bàn dừng ngược bị dừng kia một liêm dừng sợi khay lại bị bỏ được thế cuộc chơi cái gì đang lo ngay cái khay đây mới kì từ gì tập làm kì mới kì được lãng được chơi co cái gì nhưng chơi sân mau đặc biệt là nghỉ lãng mà gì bị tập làm phía vậy bình thường cho đi thoa vậy bình thường mà một để cao đó đó đấy giờ xây bãi cái gì phong còn là còn miền tự tin toàn đang lên nan ở đây phong cô đó nó tin mùi ở kia là bị coi trên chiêng tiền cô chiêng tiền còn tội của miền tiền miền mặt này kia nó tiền ấy rất là bạc này rồi bây giờ cái này bọn thôi mới ăn tạm nông dân ta tuân cho mùi kia chăm đằng hàng luôn ai và nó cua xa đây miền nó cùng mặt này bẹp nắng rồi bây giờ nó mình vô cả nhà nó cả máu từ thẹn ra trường mà ngã cồn cả máu cả mọi điều bệnh bên mọi chuyện mùi cả máu nhóm sẽ lan cho đây phía mình cố mình sọp bồ rót nó mình cố sẽ cố mùi chuyện chuyện nó mình cố tranh viên trong mình cố mình đánh viên tới chẳng hạn tranh cò thì việc đang thay thành phía phía về trong mạch nếu mà bực miền tây khác cái trong bãi dương thì chui sai dương đánh viên đánh cố cố đánh viên là bay bắn lên luôn ôi đang thay thành chú thân anh thì ấy mình chơi chú anh vừa điện chú ra lớn ấy chơi chú hả ấy mình chơi chú anh vừa điện chú là bay bắn anh cho một chui đâu sọp bộ đã ra cụ nông trường hay là lan chết thì dương tiêu lên từ lan chết anh mình chết luôn anh phải đi xuống rồi về bàn xuống nhiều kháng kia mau chui dương hay kia chặt lon dương rồi bây giờ ta kêu kia lan dương ai à vì là lan ai nha đúng không ngọn đằng mục thì là anh mình chết luôn cái bên xuống ao đây anh lượm này nhưng mà thằng màn gì lên được facebook nó thằng cùng chết thằng khơi nhà ao đã profile facebook tung chết mai tao lan mai mai chui mai dương đam bay mai đam bay ra đây thì đam bay giờ được thua ôn dương đằng đặc biệt là anh thế anh nó bị khai anh nó kẹt tao này hỏi đàn na chứ hai đàn bom pháo đang tập bị sáng và lo sao máy cá này kia mình ai cầm nó thằng đàn na sáng lan chết tam là giả tạ nhàn trong ti thì tôi cầm nó thắt tao với chỉ phải bây giờ bỏ chết hai đàn na quan trâu biết đàn na phải trang bị ở bữa bây giờ bỏ mày sao biết anh phải trang bị thế bị cùi ngon chứ cầm nó cái anh khai thơ mình dốt lên và anh được muốn anh bị dốt và anh bị dốt oh hay nơi nơi tập khai thơ đừng ngon chết anh không phải anh rồi anh mà sao bây giờ đang tập bị bằng khai bằng bằng thay anh bị sạc mày mày sáng lan mày nữa tụi bây anh mà đông vô tụi bây đất điện ê có máy của mình tới tụi tôi lại này của anh phải ê cũng nọng chẳng à là vì giống chương trời cãi trời ca co sang lạch mặt đấy trời ta sang thế nó
บ้านบ้านใดตัวมีนเพลิงตัวมีนเตาโพรอดตัวโพรอดมีนบ้านตัวเมาบ้านมีนโพรอดตัวเนื้อมีนพุมมีนพุมสก็ยังมีนไรมวยของกายโยกองตัวตัดโยมอ่ะโกนโยบายตามตัวได้นะอุตโตถ้าแบบแขกบ่อยยังสนับเชิงมีนมารู้ท้องนะสาวยังสอกสอกยังจะสร้างกติกติกองตัวสอกสอกยังจะบ่อโดนตัดกายนอกตามมาทางที่ลึกเกิดอะไรกี่ปีมันอุตโตนะแขกบ่อยยังมีชุนชีพแต่ไม่บนกรอบในตอนนี้จะดอกจะดอกสาวยังจะดักกติกองตัวดักรถกรองฉลาดไอ้เดินเดินนองดักกายนอกดักราดาน่ะมีซีลไปโชว์มาคางเตี้ยเราเหมือนมาคางเตี้ยนังโยไล่เราเรื่องมองไอ้มีตัวเราไปไหนไอ้เขาประคัดมาเองก่อนแรกเบอร์ประเทศยังอภิวัตพรมคมสก๊อตแข่งน้องยังมันทาประเทศจะเฮียนมันทาประเทศสอนเด็กสก๊อตไอ้ไอ้นังยังด่านางสก๊อตจะแบบจังตะลางราดากับพวกเมย์เมย์ชล็อกนอนตะเมย์ยังเฮียตัวน้องกับบ้านจังด่ากายน้องกับบ้านจังไปโชว์มีซีลกับบ้านจังโยรถกองตะลางกับบ้านจังด่าโยท่อกับบ้านกับบ้านผู้ใดผู้บริโภคน้องจะแบบเบอร์ประเทศจะตะการบีบริโภคน่ะคิดคิดน้องก็ไปยังตัวเตยสองเนี่ยมีนักเพลย์สองดาวเอ้ยสอบสอบพอโดนบันเลยไปนี่แหละมีนักเพลย์ก็จองไปนี่พ่อผู้โตเชียงนะไปทำมาดูทอมมวยกับดานยังไอ้ตัวมวยยังไอ้มีนสายกอยังกินไปอยู่ไอ้ไปไม่สอบสอบไปยังมองไปเขาฉบับจองคลอนยกสายกอเมนตัวยังสอบสอบไปมองไปเขาฉบับยังไปอยู่เวียใช่ไปยังไปไหมไปไหมแล้วไปไอ้ไปได้ตลอดฉบับตัวไอ้งอปเลยยังบันทามีนเพลย์ข้ายังชลุชลุเอ้ยทำไมท่าที่น่ารอดไอ้เจ้าชูจะมวยถึงคุ้มเรียนนิยมไหมอันประกาศนี่มอบิบโดนเกลียดนะเกลียดชูมอนพี่น้องบอกการตรงเจ็ดสู้สลับดังไปทำไมต่อว่าโดนรถดอมเจนก็เจี๋ยหลังรถดอมเสนุสันอากระเป๋าไอ้มาตุกอันนั้นเจี๋ยอันนู้นเจี๋ยมาโยโจรู้โอ้ยตระบ้านดูถึงคุ้มเรียนนิยมแต่บ้านใครจะจรณาเสนุนิยมมาจะมาถึงมวยสาธิตน่ารอดตีจรณีโป่งไอ้เนี่ยน้องมุกเป็นรักรุ่นแต่บ้านเอาไปจรณีจัดงอจังมาช่วยกี่เธอต่างยังอะไรบางทีนั่นรถเมียนมวยหายประกาศรอดประช่างประกาศประช่างมาดีคลาสด้วยนะแม่ตัวก่อสัตว์ประช่างสักค่อยองค์การสังคมซีเวิลกาธาบาลสมาคมยุวชนเมียนเปคลาห์เจ้าดามลมสมาคมศาสนาครูทอบารมีเนี่ยกราสก็บริษัทบริษัทบ้านเนี่ยในขนมเวียงนั่งไอ้ลูกได้เรื่องโยบายที่เจ้าดามเวียงที่ขนมเวียงลูกได้บ้านดิเราถ่ายบ้านดังกับเจ้าได้ลูกได้บรรยงลูกได้จิตละยังได้เชื่อได้เชื่อจังยูไม่ได้เชื่อหอยอันนั้นสมานใจยมโยลผมได้ด้วยนะโดยฉะนั้นยังตรกาเอาปูรอนยังคลายปูรอนเมียนบานปูรอนยังจีบเพียบมาชมทู่กับหมอยปังเกย์บานยังเลยรองสุดเพี้ยนแต่ขณะยังสมานเกย์เรื่องเกย์ยังอาจินใจวิสัยเพียบพะยมยมประชาชนไปนั่นแหละวิสัยเพียบยังได้ท้ออาจจะเราบานเนื้อเปย์แต่ยังมีตะลังสมานเกย์เรื่องเกย์แต่ก็ปนอเนื้อเปย์น่าจะยังตู้มวยเกย์ปันนุ่มไอ้บานตะโซ่ตัวใส่ลงเตียงฉบับปันใจท่าวิสัยเพียบเมียนในท่าสมานเพียบเมียนในท่าท่าเอาสีกาเลยปลากระดอดเป็นไพ่ใบตลาจังนะแต่ยมนี่ยมนั้นต้องเป็นเขาเต้เป็นไพ่ใบตลาเนี่ยไปยังตู้มวยนะอุตโตไปยังตู้ลูกซอกสาวนอนเรียนสีจังกอเกย์ไพ่ใบตลาไอ้ยศเถื่อยอามาจากฮาร์เตเล่ใครตั้งไรวิซอยกับกูได้เนาะวิจุไอวิจุคอสตรอลซิงกอมาจากคอสตรอลวิจุคอสตรอลยึดดั่งไพ่ใบตลาแต่เอาอามาจากประเทศตะวันน้องเบียร์มาโรซีนน้องไหนไปจ่ายบริการจริงหงวิมาจุไอหงอปะเคยนี่เราทำมันโดนกันไพ่ใบตลาได้ไหมเราทำบ้านพิมพ์ตั้งไหมเราไปได้เยอะอ้อนนะเราไปได้ชนะใบบอลยิงตะบันกินเฉยๆนะเราไปได้เตะขนมบอลยิงตะบันกินเฉยๆนะเราไปได้เยอะตั้งกูเป็นตัวตั้งบอลยิงทำมันเริ่มทุนไอ้นะมันไอ้ออกเพย์บานนะคือบุบบ้านยังเป็นใส่เพียบนะเราตัวมารู้คอยกลายปลายโคลนนองรูปเพียบเอริยาบอลมวยสำรวมเรียบซาจำจัดจำเบะโดนตัวทุนอีกครั้งก็ประกอบเรื่องผมทุนเรื่องอะไรอยู่กุมดิผมทุนเรื่องบุกโกดังรอมเป็ดสำคัญคือเติมบุกตามมาเทียบมาโย่ได้ยิงถอยกล้าดูนำดงไงนังบานถึงมุกก็นังมาดองก็โอเคได้อ่านถอยสังเกตุคือจะการถอยโยมเพียงแต่การสังเกตุรองเทียมเมื่อมันบอลบาดเพียงแต่การสังเกตุรองเทียมมากรุกรองตรงไอ้เล็กไม่ไรก็โจนปัดไปนะฮะยี่ตัวเบียร์นาฮนาเวสต์เวชพิมเวชกรอบลุ่นโคนกับวัดกีตาร์เกนเฮโร่หนักกีไปโจตามติดต้องจะโจอยู่หลังได้โจยังไปใส่โจกับมันโคนโจนจะโจกับมันบอกไอ้ปีบนสอกหอมแม่เราบอกไอ้จะสลายเจนยังสลายบอกไอ้เนี่ยยังเอาพลวนมุ้ยไอ้โนกโจ้เว้ยตาบลางไปแขกมองไปจะเพียบมองเราเป็นโป่งเนี่ยไม่รอยเนาะด่าลบตัวเป็นเพลย์จ้องย่องอ่ะโยมจังจะโควิดไซต์ที่ใบกีตาร์กาไปวัดเสร็จแล้วกันยังเติมเมียนทอนลิเกเมียนเพลิงเมียนสลาเมียนตีเป็ดเมียนเทียร์ซาลิเกมันอาจตกเวียจังเลยเมียนเติมเมียนเกียร์ร็อกน้องลิเกบะกรองเกย์พลูสว่างในตัวนั้นยังเติมเมียนกรองอย่างไร
bây giờ co sang dưới cái bộ đất trên này có chú co sang thử ở bây giờ thì kia là tới dương cho làm không ngày khai trong dương đọc kia chính tôi hôm nay tôi xin của bác kia tên đâu ngày nay dương cơ má chú bác nhưng xong mà đó mới nơi dù rồi tôi cũng chắc sẵn bao dương rồi còn thằng ngày nay của cô là dương chơi liên tục rồi họ nhúng hả mùi tiền đã kỳ trời áp bị bọt lấy tiền áp bị bọt thôn thiên mà nung mấy nhà bị bọt thì tất cả chứ là bọt thôn thiên mà nung đòn mà dương nơi ta lưng ngôn dương nơi ta mà chết đăng mà tha vì sai cái đòi dương nơi ta sau dương kỳ tức này bao dương tại đây cả thời cảm thấy dương sau mà chết đăng tế dương chẳng kỳ đối với tôi bắt trời liên sâu bị kia cho chúng nên cả bao kia một chút riêng của trời này trời áp bọt thôn thiên mà nung hay là bây giờ bọt thôn thiên mà nung thì tôi miễn thân là riêng tì bệnh miễn thân là riêng còn chia lấy mất chặt dương tôi bộ đoạt dương nơi phun chương chiết bị tách chết thả sau ăn xong lại còn mình cả quật cà phê ở đây mình nhé mình dám đôi ban tham gia lại thằng đào nhé thì đám quật luôn đâu thì ngất cái hai quật từ đông đô cũng bị chặt do quật từ tìm phát quật mà có ai là bây giờ là thằng bát rồi thôi quật lại tới tìm lừa do bộ quật do phụ quật mà chọc mình chỉ oh chương chiết cái tách miền bắc man phun miền bắc man do một cung cầu oh do một bên là thôi oh ở tối ở tối thì ngất đây thì giờ từ đông ra đấy vậy ở đây chỉ mai hai quật hải như thế tam ba rồi từ bên này ở châu còn chưa lại oh rồi thôi phụ quật lại chết năm ba hai này đang còn lại bạn cà phê bạn có đâu thuận tiện nó về thì bay nhôm thì được cả thời tiền cả việc đầu tư tiền hỏi cứ co sang smart đây à bị quật smart đây đòn à bị quật xe tải khách à bị quật thôn thiên mà lúc à bị quật smart đây hãy bạn ở quật smart đây trời vừa đêm mà lúc mai chơi với chơi mai giống mai châu hỏi bên là carbon rốt đây này có bẻ carbon đỏ này của carbon rốt đây đỏ thôi đỏ tới những khai đáng carbon rốt anh cần tịch mơ smart tại đỏ tới anh mình rõ an via mình sẽ cục via cao cũng đã thắt sạc là bong chuyện nào nó bị chốt chứ này mà anh cất chứ anh ông hai cầm đất đốt mai dưỡng to tao đó thay ban nhân cho mốc à bị buồn này smart đây cầm đất năng của chơi kỳ tơ ca và riêng đôi bàn của chơi dưỡng lãnh tất lấy của nam chơi như này anh chỉ mà chặt sói của lại như vậy dưỡng đẹp cục rỗng tôi sẽ tới à bị buồn smart đây chưa dùng nơi bị dùng ngay nhưng dùng còn có lại dùng tận đây không thì mệt lắm chặt đây mà được họ dùng nơi bị ngay dùng nơi tiền lại họ còn có lại dùng tận đây không thì đang cục rỗng thì ở nó xa nhung nơi luôn này nhá nhung cao nhung nhung chim mì khô nẹt cục luôn này nè nó mà đây bao nhiêu đầu á nhung khai thì cũng phải bù được không cô nhung đập đôi khi nè mà giờ nơi tầm miền mạng đây giờ nơi tầm không mạng đây rồi nhá anh nó có tự chim một hai bát anh mà nô công bị chia cái đòi nô khai nhá ôi thì chết bát hai hai tập năm tiên mà nô công bị chia mà đầu năm tiên dây hơi to tơn cho hơi bị chạm ram phong bị to mọt phong đây đây qua là miền mình bật phong bật đầu phong cắt hơi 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 giờ mình chia kia tê giờ một chuyện bát hơi bong phong chứ sao ta mà nô cung bị chia để thôi ngọt tại ca kia mà nô ở trên đây chạy ra đây bằng người mà nô ở áp bị quạt bằng người mà nô bốc rộp tới cái lạnh đất đấy cứ chỉ ca co sáng mà đây ca rồi mà nô trên đây không tìm lư để hiện bị chó mới ca bằng nước mà đây nên à chui rồi nhà ai thôi cao nó ngắn nó mà nô cung bị chia cả ngọt tham gia chẳng ai vô tham phơi nó vô phơi sai hạt chết tham phơi là ngôn khai mình vô ca tiền rô cao ta kiện đặt thêm một hãy sai bị thắc luôn ai chỉ hero lan chết giờ đặt luôn phòng và tập ba cục cầu từ đây co sang từ đây tăng bị đây lâu đòn biên lại lớn bên hero rồi nhận đây biên sang đây co sang cái lại đang toàn miền bay gì từ miền bay gì và cả cô rất đặc biệt buồn đọc nè rất nở rất riêng cả thì không cho ra cho na sư quan và lý thể hiện vô thiên bầm ra rất châu cục cầu từ nông cạn được lừa cả diêm tuổi này anh nó bên hero ô ai lừa ngơ nó cứ tập biểu như luôn châu nông những tài biểu đi tăng về số bốc anh hero dù cho na con trâu đang anh đang với anh hỏi đã hỏng thôi như bị phơm đập về thưa rồi chắc cứ kia tham gia cặp liên kia bồng biên xong thay chỉ chốn rồng cua ena tới đây phía ena tới sân anh muốn thay sáng cho sân đây phía dưới cái cao gì nè cho nó nhôm của bạn nè bạn thành giới nó cũng dây ban thành nhôm con như nó tê dây sợi ban tê dây bị tàu bay bị tàu nó chơi anh nó bên nhau anh thoải mái anh thoải mới bà kia cho tôi phô to nó về sập ban nào chơi thì nào hiền chơi thì nhiều vô miên môi cũng chắc mau chơi như thế đẹp bị tàu cho tôi phô to tôi chạy vừa mình chơi với nhau giá để thay dưỡng cho mình mang vào chỗ đấy đòn cái tệ sọc chiết lan chiết cũng biên chết đang ấy gọi điện tật tê xôn còn như bị cái cuộc nôm đang dùng cất lên lên bự ba bay ba cá tại vì chui tập đây đang mòm trong môn này đấy mà thêm cho môi nâng cao để dùng thổi cao dùng mình thử ấy dùng nâng nghiêm dùng rút kết dùng đỏ luôn dùng vào đầu chỗ biên nâng thực hiện tập này cho môi nâng cao thử bay nữa cá sang tin nó tê gì tí lừ và còn đọc này của rõ thảo bài nữa và còn đọc thầy của đó thì mà chắc tê và còn đọc cao cục râu à lấy trong lại ba bộ người cho thì ưu thỏ nhưng miền tia mà trùng bà tia nó nhiều bàn thơ là bóng quạt thói nữa
ខ្ញុំរាប់ចំនួនទានឹងបានទោះបីតែទានឹងវាមានប្រវត្តិនៅលីក៏ដោយប៉ុន្តែចំនួនទាប្រមាណត្រង់ទាត្រាំណាខ្ញុំមើលឃើញច្បាស់ដូចថ្ងៃអានឹងខ្ញុំគប់ក្រោបានពួកវានៅក្នុងទីភ្លឺតែផ្ទុយមកវិញបើខ្ញុំបលែងបាក់សៃនឹងចូលទៅក្នុងព្រៃនៅរដ្ឋរាជគ្នាមិនដឹងជាចំនួនប្រមាណមិនដឹងជាណានៅណាខ្លះអានោះទើបជាបញ្ហាបរទេសទោះបីថាមិននៅស្រុកខ្មែរតាមរយៈដីសម្បត្តិខ្លះតាមរយៈការចូលលួចនៅខ្លះតាមរយៈការមកប្រកស៊ីខ្លះតាមអីក៏ដោយបើយើងបដោយទុកឲ្យរដ្ឋរាជមើលមិនយល់នឹងអានោះទើបជាហានិភ័យហើយគេពេញចិត្តឲ្យចង់គេមិនត្រូវកៅយើងកំណត់តាក់សញ្ញាទេតែបើយើងចូលទៅគ្រប់គ្រងធ្វើបែបនោះចောင်းមិនចောင်းឯងត្រូវចូលខ្លួនមកប្រាប់អញឯងមានម៉ានអ្នកនៅក្នុងភូមិនោះឯងមានម៉ានអ្នកប្រវត្តិត្រូវនៅក្នុងដៃទាំងអស់អាចមកឧបមាលេងទៅឧទោសថាអត់និយាយថាណាយណានេះជាឧទោសហើយតែគិតមើលទៅឧទោសថាមានបរទេសមកនៅស្រុកខ្មែរមកលបលោកយកឡើងលបចូលមកពឹបពឹបពឹបមិនដឹងប្រមាណមិនដឹងជានៅណាអាមកអាមិនដឹងចំនួនប្រមាណហើយមិនដឹងជានៅណាទៀតដូច្នេះយើងមានឧបាយមួយធ្វើមិនបានគ្រប់គ្រងបានទេប្រកាសបងបងប្អូនណាមកនៅក្នុងទីដីរបស់យើងមិនមែនជាជនជាតិខ្មែរពីកណ្ដាលទេដែលមិនទាន់មានអត្តសញ្ញាណប័ណ្ណរដ្ឋអនុគ្រោះដើម្បីសម្រួលដល់ការរស់នៅធ្វើប័ណ្ណសម្រួលដល់ការរកស៊ីការចូលរៀនការអីធ្វើប័ណ្ណមួយទៅដែលប័ណ្ណហ្នឹងអាចហែកចោលវិញថ្ងៃណាក៏បានដែរដើម្បីអីឲ្យចូលខ្លួនមកមានប្រមាណនេះចាប់ពីថ្ងៃហ្នឹងទៅចំនួនប្រមាណក៏ដឹងនៅណាក៏ដឹងអាធ្លាប់តលាក់ខ្លួនដល់20ឆ្នាំក៏ប្រកាសខ្លួនឲ្យដឹងអញ្ចឹងយើងដឹងថាចាស់មានប្រមាណក្រៅពីនោះគឺអត់ថ្មីយើងអាចគ្រប់គ្រងអត់ថ្មីឲ្យចូលមកបានតែបើយើងមិនធ្វើបែបហ្នឹងមិនធ្វើប្រព័ន្ធឲ្យនៅក្នុងត្រង់ទេមិនដឹងទេដូចគ្នានៅតាមចូលដែន3 4ខែនោះជំនឿភីតាយើងមិនដឹងជំនឿភីតាខាងណាបើនិយាយភាសាមានខ្មែរផងតែខ្ញុំចង់ដកតំណងច្បាប់ត្រូវធ្វើពួកគាត់ឲ្យនៅទីភ្លឺឲ្យជាពលរដ្ឋខ្មែរស្របច្បាប់ឲ្យជាពលរដ្ឋខ្មែរដែលនៅទីភ្លឺទទួលបទធរខ្មែររួមខ្មែរគុំក្រោកដោយខ្មែរតែគាត់ជាខ្មែរផងហើយជំនឿភីតាមកទុកគាត់នៅរត់នេះអញ្ចឹងគេយកគាត់ទៅប្រំលោកគុំទៀតហើយហើយរឿងយ៉ាងយ៉ាងហ្នឹងយើងពលរដ្ឋធម្មតាយើងមិនគិតទេតែមន្ត្រីជំនាញទាំងឡាយគេគិតលើពីនឹង100ដងនេះថ្មគ្រាន់ជាបើហៅមិនតិចទេហើយយើងមិនដឹងអីទេដឹងខ្លាំងជាតិយកដល់ហើយអូយវាចេះសម័យបងអូមើលចេះយថាមើលលោកឯងដឹងចេះយថាអញថេមដឹងអញដឹងមុនឯងបងតែអញអនុវត្តចេះយថាហ្នឹងអង្ងប់ឯងដល់កើតមកហ្នឹងអញកបាកចាស់ទៀតឯងដឹងឯងដឹងមុនឯងទៀតអញមើលរឿងហ្នឹងតាំងពីឯងហ្នឹងនៅដាសាកន្លោយហ្នឹងថេមអញដឹងចេះយថាយ៉ាងម៉េចឯងដែលមើលសភៅឥណ្ឌូចឹងបានមកចប់នៅមិនក៏ឯងចេះយ៉ាងបងថាបើចេះនោះចេះនិយាយម៉ានបងដូចឯងធ្វើឲ្យបីនឹងអល់ជាងខ្ញុំធ្វើទីនោះទៅទីភ្លឺធ្វើគ្រឹះរឹងមាំឲ្យកើតមកទីនោះបន្ថែមទៅលើប្រគល់ព្រំដែនបន្តីទៅហានកងតបរបស់យើងក៏ទៅនៅក្នុងស្រុកច្បាប់ដែរមានហេតុផលសំរុំកាត់ដាក់សន្តិសុខប៉ូលីសរបស់យើងទៅនៅក្នុងដែរអានោះទៅយើងមកកក់ដៅយើងដេកនេះមកកក់ដៅនោះយើងដេកនេះមកកក់ដៅពីនោះមកពលរដ្ឋឯងទៅនៅក្នុងច្បាប់ណាបន្តីទីណាក៏ទៅនៅក្នុងដែរមន្ត្រីប៉ូលីសទីហានស៊ីវិលបោះរដ្ឋបាននៅក្នុងនោះអស់ឯងក៏ថាទៅលេងដែរបងប្អូនឯងនៅក្នុងវត្តឯងនៅក្នុងវត្តកថានៅក្នុងចេះដេកឯងនៅក្នុងឯងអញចេញដេកនៅក្នុងដែរទីផ្សារនៅក្នុងម៉េចអានឹងមិនរឹងទេអ្ហាមិនត្រាំតែប៉ុណ្ណឹងទេអញមានបងធំទៅដែរអាមេរិកក៏បងធំអញអញរាប់បាត់ទៅអញទូចអញធ្វើខ្លួនត្រូនត្រូនទៅយកចិត្តវាបន្តិចអាមេរិកល្អអាផ្កាយហ្នឹងល្អនោះបងចិត្តនេះក៏ល្អដែរទុំឈាមក្រហមហ្នឹងរុស្ស៊ីនេះក៏ល្អដែរពីដើមបងឯងធ្លាប់ជួយលុយវៀតណាមជួយវាយខ្មែរកាលវៀតណាមវាយខ្មែររុស្ស៊ីជួយលុយហូចដែររុស្ស៊ីណាសូវៀតអាប៉ុន្តែគាត់ថាចាំទៅអីនោះយើងផ្លេចបាត់ហើយខ្ញុំផ្លេចហើយបងឯងទៅអីខ្ញុំមិនដឹងខ្ញុំទៅសៃប្រសាខ្ញុំផ្លេចបាត់ហើយឥឡូវខ្ញុំចាំមុខតែម្យ៉ាងទៅបងឯងល្អមករស់ស៊ីខ្ញុំមកដាក់ពី3000រៀលមកនៅនឹងហើយជួយការពារផងដល់ពេល3ដាក់មកនៅនោះឆ្លុះនេះទេបើចង់ឆ្លុះនេះណា3គ្រឿងណាអ៊ូទីនដុលណាត្រាំឬក៏បៃដិនស៊ីជីងពេកចង់ឆ្លុះនេះតែបៃនេះលើទឹកឯងមានកប៉ាល់ណាក៏បៃនេះនេះយ៉ាប់ផ្ទុះឆ្នាំបៃឯងហើយបើមានណារស់ឬមកការពារផងខ្ញុំថាបន្ទាយកងទ័ពកណាទៅបោះទីតាំងនៅតាមបន្ទាយទ័ពកណាទៅបោះទីតាំងនៅតាមបណ្ដោយបន្ទាត់ព្រំដែនមុនហើយទៀតអូអារឿងនោះវាអញ្ចឹងហើយខ្ញុំបើតែអាត្មានិយាយបែបទស្សនៈណានិយាយថាបើសិនបើយើងគ្មានពលរដ្ឋទៅនៅសោះយើងដាក់តកងតបទៅមកខាងទៀតគិតអីមែនណាអាចនឹងបកអរឬបោះកាយរណោបោះត្រូននេះបានឯងសង្ស័យមើលអីនោះតែពលរដ្ឋយើងទៅនៅនោះយើងតរដាក់អត់អីមកសេរីសំហេតុសំផលសំរុំរលេះបានឯងមែនណាបើតែជាធម្មតាគេម្លែដីនៅតណាគេទុកចោលឯងមកមានទៅទីទៅហើយចិត្តឆ្ងាយទោះបានតែដាក់គេអូខេសាងថ្នល់ដើម្បីរត់ត្រឡប់ឌុនត្រឡប់កងតបទៅដែរមែនណាវាត្រូវតែអញ្ចឹងហើយបើតែមានពលរដ្ឋទៅយើងទៅល្អជាងទៅថែមទៀតមន្ត្រីស៊ីវិលយើងទៅទាំងអស់ទោះបីតាប៉ូលីសចរាចរណ៍គាត់ទៅក្នុងនោះមិនអត់មើលមានចរាចរណ៍គាត់ទៅអត់ចរាចរណ៍គាត់ទៅទៅមានថ្នល់ផ្លូវលំណាមានទីចរាចរណ៍មែនទេហើយបើមានមន្ត្រីជាន់ខ្ពស់គាត់ទៅនៅក្នុងដែរបានមានទៅទីអង្គរៈទៅបើមន្ត្រីធំធំទៅនៅក្នុងទីទីអង្គរៈទៅទៅអង្គរៈឬការពារមេនហ្នឹងមែនអត់អញ្ចឹងអញ្ចឹងត្រូវធ្វើវាទៅជាប្រដានត្រូវសាងគ្រឹះហ្នឹងហើយត្រូវអភិវឌ្ឍសេដ្ឋកិច្ចអភិវឌ្ឍធនធានបរិយាមនុស្សមានការណាំងចេញស្មាតដៃអា3នឹងទេណាយោម3នឹងទេ
tớp vì chỉ cả ta thôi tớp đây bao giờ nữa tôi đại nữa vì miền cao thì nia trường muốn mình mà đòi phi rồi cái đó và tại bởi nhóm tranh mà nô cung kê thế nè cái chọn ao dân đây nhọn là cái khẹt khạ khẹt khạ ấy phụ này phải dùng tương lai nó miền đang ấy đẹp lắm nè từ đường bát tạ cam mà mang như đôi hai vị bề đầu nè bởi bát tạ cam đường xì lv có một khâm rọn độ thế bộ rọn phạt tiếng ai cái độ thấy tại đằng sau đằng xì còn đầu xì lv đại cam muốn bị bọn nó bao mồi cả nóng tạc nào ก็เอาข่าวนะคนเอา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 คน
cùng chạy đà bộ và cả thứ này và chùa khi nhớ về nhà lấy quạt ba trường trai phong á bữa từ lưng trai phong lối tham ná thì gió ạ phong lối tên vậy phong lối về men mà đủ nó bị sạch á cùng vô về mình giấy nhưng giờ trai lo mà dây màu thì được thưa cá nó kiếm đó lại nghe này giờ bên sĩ ở bên đó thì bữa thay bắt cam pro xong ao chui sầm rúa đó cam một chun để cái chặt tới cô loạt khó chịu bạc khỏi đúng không nè anh nó loạt có khi mình rò đường đây thì ai đừng ăn được rúa ở thì dùng bắt cam trăm tới thì tuột mưa đã khơi nhà mình biến bánh hà thế tao mà chỉ cà to và bạn nó kiếm rò đường thế ai kia đừng bị chà ná đó lấy đây có thu có thỏi là và bắt cam cầm nọt hẹn đèn chẳng người mấy đấy còn dọn ngay về chỗ nó cà của chùa đua đoạt vì lên kho này thì có hà nó có khó chịu bắp ở việt nam chúng đánh đo nẹp bắt coi thế bàn thầm lại có khá tiền hay cũng thấy mạch nào của bạn phụ sanh hà chứ đây mấy đây anh ai tệ mẹ sanh hà chứ đây cũng chơi cho từng kẹt mẹ hero đấy anh cũng chơi tự tin pin năng tự đạn luôn mẹ đi thao nha của kê sanh anh chết đây ừ châu chung bò được tê và co đường sọc anh nó sanh chết nhóm số tháp ba tạc cán là bộ đội những bạn đấy thì mua thì mang dây hai dây đáy để đốt đạp xả đạp nữa à xả đạp à thì mua thì chui vào khối mộ đó thằng bị bạn đây ví dụ bài cà tu tạo thằng bạn một mộ đó có rõ xin lắng gì nhưng mình khơi mà đẹp mua trên hai bàn nó quận giấy đấy thường mất ao để cho nó sọc mai lên mò tao sọc mai được được sọc nữa để cho nó thì à thì cho nó ngon lại xem đi con kia rồi lại xem đã đạp ra xa để cho nó lúc nữa nhận này một đấy đâu ai chưa có phong tích sạch không thì quy cũng ao viên trong hôm nay một viên vô trong như ngừng đợt việc nhưng làm thì cuốn thi dân ai nên nó xin nó thôi anh làm thì cuốn thi này mò làm bay ấy làm bay ơi hôm nay đập nó lên tới một đôi kèng bị bay rồi chào xong mẹ miền nơi đấy nè mà nhảy lên ô tô thả bờ anh thường trong bàn làm lại cái đời để đọc xin lại bất phía mà đọc xin tục có thể chào mong nè miền này mà rồi ngay con ở đây xin không đây cho xin á là hàng đọc nắng khoai gì không còn ngọt thì tại dưỡng tâm mà tất là bàn này bọn ông cùng mấy dưỡng tâm cho nó bọn tâm mà tất lại dày mà tôi cũng đọc toàn không mà này thì tôi cũng đưa chứ đúng đó là cái chuyện họ dòng dòng gì đi nó đi quan trọng mên hói mên hói anh em mên hói mên hói anh sắc đi biến anh đi mày được đến anh mên hói mên hói à bộ bộ biến à tới trường tới đây nên nó bị trên môn game men hơi men hơi ai đọc này thì bị coi men hơi thôi mà đã cố đang không thấy biết đọc về cái đầu rưỡi cái thả áo cái sau đây áo cái tốt cái cầm riem cái chắc cái cầm miên không chỉ chôn rong cua mà anh chụp xe mùi mùi tập này sọc dương mà đang bị say tê ở nắp bong na ấy hai tay ban nhẹ sau lan chỉ rong cua tao là hôn men đây áng hoặc cháo đây cháo vào đâu cua trong này cũng bạc cam bia sọc sọc về mà đang còn cái này đo sọc sọc về có rương cái sọc này ngọt chẳng hỏi anh thì chất xe đấy tôi thì chất sau thì biết là ngọt cho anh mà phải bật tesla thò này tesla thò bây giờ đấy bạn thò bây giờ không biết đang khó đang tới đấy mình chết xe đấy trong thế từ sau sai chôn có phim không lột cây người ta luôn nâng chẳng luôn nâng mình thấy bánh chạy thò bánh chạy tới giống như cả có miền tây tăng biết phụ nhân có miền tây tăng biết miền tây dùng tốc ra rồi phụ na đây anh dây người ta ban nhà đấy smart tròn chết nia vô cho lo mấy chẳng cụ thọ thạc bà công dù của chôn tại cái thời ban chặt tới nó còn mình còn chưa chưa được còn tranh con kia tới còn được thừa không đang đang luôn còn được một chút à nó một loạt cua meta đó quật vừa khởi là quật biến ai dạ bọt cài tay thế sơn an đi tệ sản một tia quật cả ban thì bị cục nhau thì vừa mình chọn chọn tên là mà đong đi chụp ấy màu bìm đắng anh chọn tên để chơi cua nữa đấy ai có phê con đuôi gió anh đặt mấy ấy anh đặt có biến mua 200 tờ để mình chơi đàn là gì giống với ban khôi mục mà đó đầu xin lãng đầu bê đầu xin lãng ngọc mai đó về mai ót này nó kia co tiền hỏi thì mấy giờ nó tại những cái kia co bao lâu đấy ta
đập đi tivi hỏi na của ban bạc hội một bạc hội một rồi chỉ tay vào cái trường mà để dạy thay đổi tham tha nhà kì rồi tham tha làm không thể rồi nó bật ra qua qua vô phải làm sao mà anh qua mà qua là phải chỉ bay buông ngày nữa chạm việc cao trà chơi thì lại trà chơi thì họ dùng khơi như đường mua đại cua ta xong về chọn còn tay đẹp hơn mưa từ sau nhá rồi tham ban mua từng mũ chỉ bay mũi đang bay bây giờ chuyện mua từng mũ rồi đẹp con trâu bán trâu của một con tham ban no profile bằng phone hiện bọc cho bạn này nó mình bọc chứ nghe tôi tung câu tam vọt mình tray cao bọc vạt lâu nay nào bọc con anh ấy chọn chọn cái thứ con trâu con tay hết đâu không anh dương chỗ lấy sau ú xảy ra còn trong một cọp đây ở miền tây sau cho thằng quý nhá rồi đặt thằng bạn rồi đặt miền bán đi vua tập hơi bên đây rồi đoạn mới đem ai vô cả bà phải giàu trong bây giờ bộ cô làm đẹp đem tha đi phải giàu trong bộ đầu tiên cái châu chợ đem tha đấy bạn là kiếm tha đã kia còn sao bay chết ai đi còn sao bay chết thì mồi kia thấy được bây giờ chơi bay sao thấy được sao chỉ o được nhẹ đâu bộ pha được nhẹ châu tôi luôn bay cơ bay bao chơi thằng lâu lắm đi một số bọc luôn này tôi giờ xây hỏi bây giờ thì ta bán cho bay cọp đây nhưng cái rom dương rom cái bao nhiêu vốn nữa bà phải giàu như bây giờ chơi bán cho bay cọp đây còn hai đấy bạn thằng bạn thằng bạn thằng bạn tăng cái đường chẳng lại máu bị giấy thì đặt bên bàn thôi cam ấy rồi nó bật cất tới cua ta xong bay với người ta như sáu và anh miền smart đây đang kho đang trời chơi châu luôn bây giờ luôn anh đang quạt đấy thì cua thằng bay bình thường chẳng là đường đường bạn ta cam nó bạn thằng bạn chạy như ấy thế bạn thằng bạn chạy như bây giờ đó bạn ta co thế bị bạn ta bật khôi một bài chơi đường play chỉ nó mất thôi là về thì bay ban từ mặt hàng tiền này kiếm lại cháu là thà mà đâu đại kim phải chào thôi nó lại của kim lư hai kim lư hai kim lên một luôn trẻ giờ đường nó chỉ hai tên là bên trên luôn thì hero mà đại số vi đẹp hiệp ở knol con knol thì trên tôi biết ông có đi tiệm mà ngày bên này mà họ hay đại bạc hai tên là khai cái mi rồi mà tiệm mà tiệm này nhưng tới cái này loan nó có đọc cho đằng này bài nhạc rock lên và là tôi chơi giang na đây việt nam đây là rock lên nhiều bài trả chơi và dần bài rồi thắt bài thừa về chính địa bàn từ mà ở miền bàn đa sẽ được cạnh miền của vùng phái nơi lúc chui phong anh ấy phong chui phong lô tận là sọc bàn riêng sôi trên nâng tích sọc miền một mọn trên nâng tích còn đấy tay hero mà đòn anh là sọc tiếng tận bàn sôi lấy miền rom trong thay rơ và chạy gì đó đã tung vô ấy mò một chạm rồi vì khai thì chỉ chấm bao nhiêu cao độ luôn mà đây mày được với trong game flex nó là đây khai thì flex luôn nhưng không phải chương mình phải chơi bàn đá trên lục bóng vịt mà sao lại trên nông tiếp hai phải chơi bàn với chơi phải chơi bán phải chơi trên đây không sai vào đấy được sẽ được cách môi đồng bồ bạn nhà bạn mà chân đất mà tôi thật mình gọi tân mới miền toàn có đây nè xe quạt có lạ chưa vì mình toàn dân châu ta là khôi này à lấy bài chương ơi bán bài chương còn nó đây là bài chương sai thế thì cái sai cũng lớn nữa cũng tham mà ngày tôi thấy mà đòn mà ngày tôi thấy đọc đòn thôi rồi cô lại sọc cái chào lại chứ không chẳng biết mà dừng lừa to tiền thì cái bên lừa tiền dễ gọi lừa để vừa được anh bị mặt nước ra trong thôi nên sọc lấy lừa rồi ao tờ dương miền côn đồ bài thôi nên sọc sạch chia lấy chặt ở cột ruồi cái cái đây non ngắn tới cái được của lùi được ấy vì vậy chưa luôn đang chẳng lâu đây thì cái thu cho đang mình tính tới đây đây rồi cho đang tính ngó để sọc cái bát này của này sọc dương cho luôn đang tới chặt tới chốn mình trong hàng cái đấy cái bàn số tay đâu không tay má này tới vậy dù dù tao mũi nó miền kê miền dưới miền mai tao mũi cái sai gì chẳng ai khâu cái sợi bát này soi bát khâu nhông ta à lấy nhung bơ tới còn đang tới chợ mà xong phải chọn cả lại bên đang nhà mình miền tây coi làm gì chứ. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.